kom sab tes no nws tuav laib lub vas, puas yog? Es kom tab tom haum koj, ces koj muab ib ceg ntawm no coj los khuam no rau koj sab tes. Tsis yog, sab laug tshib no xwb. Ua kom qhov no, no ces koj sim me, koj ntos me, tib nrom mus me nthuav zog tias. Ne, nthuav zog lawm. Ne, cov koj na, cov qab qab na, cov ntses pas toob thiab cov no kuv nyiam tshaj plaws thiab ncuj na. Tsis dim los? Kaub ntxiv, kaub ntxiv. Mas tus loj yus. Ua yuav dim tiag tiag los. Sib tw xauj xwb, sab nram no qub dhau. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nkauj muam yawm yij muam phauj coj los txhua leej txhua tus, tsoom fan club, tsoom me tub me nyuam. Hnub no peb rov qab mus noj qav noj ntses li qub, xawb qav xawb ntses yam qub no hnub no. No tshaj plaws ob hnub no, no tiag tiag na. Tab sis mas yim no yim nqhis ntses vim rau qhov tias lub sij hawm no ntses rog rog na. Nrhiav nyuaj nyuaj kawg na, laj nrhiav tau noj kawg li tab sis nrhiav tau tus twg ces ci ces roj li roj xwb. Qab tiag tiag li na. No peb nqa moo thiab nqa vas, lawv lub me nyuam vas me me no. No peb mus nplawm ntses me xwb na. Xawb cov luaj ob nti peb nti os, ib ob nti no coj los ci xwb. No cov me me rog rog ntawd xwb na. Peb mus nrhiav puas laib noj no na. Peb yuav nplawm me nyuam moo me xwb na, moo ib xwb, nplawm raws qab vaj tsib taug xwb na. Tsis nplawm deb kiag li ntag. Ces saib puas laib noj hnub no. Nqhis ntses kawg no no li no mas, ci ntses mas qab heev. Ci tau mas npau roj txhi xwb mas qab. No coj yawg Noob Xais no tuaj, no yog ib yawg nplawm ntses keej na no. Thaum peb qhab nab xwb ces peb yog caij ntuj nag ces ntaus tau noj thiab. Caij no ces yog yuav nplawm ces yeej yog tias tsis tshua tau noj li nag rau qhov peb keej tsis heev. Ces saib yawg Noob Xais no, no peb tuaj txog kiag, ob yawg tuaj tos tuaj nplawm rov qab zog xwb na. Txog kiag qhov chaw nplawm lawm na, ob yawg hais tsis tau mus nplawm deb li. Rau qhov qhov deb ces lawv nplawm nplawm lawm. Muab koj lub xov tooj tso kuv hnab no tsam poob lawm. Poob rau dej li thaum lub thiab ces nyuaj siab. Kho tshiab tshiab yog moo kho tshiab tab sis mas khaub hlab kawg. Puas noj yawg. Nplawm me nyuam moo me xwb, nplawm cov xav laib cov ntses pos lub ob nti coj mus ci thiaj rog na yawg. Puas yog? Ntses pos ci sij hawm no mas luaj xov tog zus tuaj mas rog thiab qab thiab. No kawg nkaus li. Qhov no peb tuaj nplawm moo peb tseem hnav ris tsho tim no. Nyuam qhuav paj mam li 9 moos xwb, tsawg moos npawg? 9 moos 48 os. Npawg, lawv dej hla no tiag npawg. Ua cas? No tiag, sab no lawv puv tid na. Cas? Ces sim no tam sim no peb nplawm kiag tso moo rau no na, cuab tag rau mam nplawm saib puas tau noj na. Ntev kawg li lawm peb tsis tau nplawm moo li lawm rau qhov lub caij ntuj qhua no ces nplawm tsis tshua mag. Sij hawm no nrhiav noj nyuaj na, nrhiav noj nyuaj dua caij ntuj nag. Tej phooj tej ywg tej sawv daws yog tias yuav npam noj ntses lub sij hawm no no ces yeej nyuaj zog lawm. Koj mus nrhiav ces phob vaj tau noj xwb, yog kom noj lwam lug, noj seem noj so li thaum caij ntuj nag ces tsis npaum na. Tiam sis ntses ho qab heev no, lub sij hawm no na ntses rog rog, ntses qab qab na. Tsis paub xyov yog vim li cas nws zoo li tej nas tej noog thiab nws rog los tim no thiab los xyov yog Pas dej tauv mas nws loj rau lub sij hawm ntuj qhua no vim rau qhov lub sij hawm no ces lawv ho tauv dej, lawv muab dej toov lawm. Twb yog nplawm hauv plawv no ntag. Cuav vim no tus ncauj fais no puag sab tid no. Tsis txog los txog qhov twg yog qhov ntawd rau qhov ob lub diav. Tsis yog ob lub ho ob ya diam. Ob ya diam ne yom. Ob lub ob ya xwb. Ob ya xwb. Cuab kom tag peb mam nplawm seb puas mag na. Tawg kab pleb tuaj plab kab plaub. Rau qhov koj zoo hauv yawm txiv ne. Koj zoo hauv yawm txiv, yawm txiv, rau qhov kuv muab koj hauv yawm txiv no, wb lam sib coj dag xwb, txhob chim os. Lam hais lus dag xwb. Tsis hais tias ces chim os. Chim los chim. Rau qhov tias koj twb tsis hais tiag. Chim los, yawm txiv yom. Tsis chim os. Tsis chim os. Koj muab kuv hu yawm txiv, koj hu qhov twg los? Hu ntawm koj tus ntxhais. Hu ntawm koj tus maum liag maum. Yog. Es koj twb tau yuav, koj yuav tsis muab kuv hu yawm txiv ua ntej. Muab koj hu yawm txiv ua ntej ces lwm hnub mas yuav maum. Lwm hnub yuav kiag no ho yuav hu li cas thiab no? Tam sim no hu yawm txiv thiab, lwm hnub yuav kiag na yuav hu li cas tuaj na? Muab hu, muab hu cas? Me ab yawm txiv. Ab yawm txiv. Me ab yawm txiv. Yog lawv txhob muab rau cov nyuam yaus me aiv cuab no twb tsis zoo. Twg li na no? Thawm koj cov los? Yawm Fwj li. Fwj cov. Tus noob tas los. Cov txiv cai yuav rau koj na, cov ntuag tas los. Cov txiv cai yuav koj tseem zoo los. Cov loj, moo plaub. Tam sim no ces peb cuab tag rau hauv ntag na. Cuab tag rau hauv ces tos ib nyuag pliag kom moos tog ti ces peb mam nplawm seb puas mag na. Nplawm no mas no na, tus xab fawv tsav tsheb, tsav nkoj, yuav pib tiv nkoj kiag nram no. Lub tsav tiv las kaj. Ua cas? Ua cas? Pais kiag ncaj no tid thov. Nplawm moo no zoo tab sis lawv cov nplawm kam mas koj ntsia zoo tsis tshua sab. Yus tsis tau nplawm kam mas yus mus nplawm no mas sab tshaj plaws. Ua yam twg los ua yam tsis khwm kiag li mas. Sab yus kawg lawv cov nplawm kam no mas yooj yim rau lawv xwb. Lem a, lem a, lem rov qab mas. Koj lem ze ze ne, koj lem tsis dhau. Ntses ces tau tuaj xawb lawm, yeej tsum tau noj xwb xwb na, qhov tsis tau mas tsis hais, tiam sis mas tsis paub tias seb leej ntau los tsawg no xwb. Ntses yog ib yam uas yog yuav noj xwb ces nrhiav xwb ces laib xwb xwb li na. Tiam sis mas lub caij no no ces tej mam tsis paub tau noj xwb, yuav kom tau ntau ces tsis tau. Yeej tsis tau muaj ib zaug koj mus nrhiav ntses yuav noj mov qhuav li na. Tus puav yeej tsum tau noj. Tuaj lauj, tuaj cav lauj. Tsev suav seb puas mag na. Npwb, seb yog mov qhuav los yuav nplaig kiv kiv koj hais na. Nyob ntawm yus xwb no. Ib pliag nplaig kiv kiv ces laib noj ntag. Seb puas mag na. Mov tsis qhuav li, mov qhuav no los mas mus nplawm lwm qhov dej tob tob no mas ho tsis tau. Moo me dej tob ntej kuv tsis mag. Ces twb tau, tsis tau ti ua yog. Yog kawg, xav na. Yog kuv nyob saum ko ntshe tau sib tog tsis ti os, tsis mag os. Ntshe tsis mag. Tog tsis ti os yog. Mas txog ib tug li. Ua nrhiav no nyuaj kawg na, cas ntuj no no na. Tsis nqaij li na, tam sim no na tsis yooj yim li lawm. Cas ntuj nag mas koj suav, koj nplawm koj suav no xwb mas twb mag ntau tus. Cas no suav tau lub moo no twb tsis mag. Tam sim no tuaj txog tim phau tham ci co uas ntses pos thiab co pas li fais me me luaj peb nti noj mas qab rog tiag tiag. Phau tham kom nyob ua laj noj rau no tab sis mas xav tias peb mam li tuaj xawb mas noj thiaj qab. Noj tim tsev tsis luaj twg. Tsis ua cas, tsis mag peb mam rov qab mus cuab nram hav. Mag xwb xwb. Tau tsis ti huv thiab thawm. Tau sib thu, tab sis mas mas nyom thiab na. Nyom. Tim ntag. Tej tob moo me yog. Yog. Peb nplawm tej qhov ntiav. Tau noj xwb xwb, txhob nyuaj siab. Tsis mag tus hlo na, moo no. Kuv nplawm los txog tim qhov kuv hais dej tshab tid, ntiag ib tug pom qhuav loj tiag tiag lub nkaus ncej puab. Tab tom kuv tsa hlo tus pas leeb ces nws rau kiag ces kuv ntaus yuav luag raug. Tab koj tseem ntaus raug yeej tsis tuag yom? Kuv lub moo peb mas tab sis mas muab rub los ces nws muaj zog dua ces ua xa nws hnov nqaj to. Moo no tsis mag ne, tsis mag tsis ua cas. Kev khwv noj nrhiav haus yeej zoo li no, tej zaum tau tej zaum kuj tsis tau. Tej qhov yus cia siab tias tau xwb xwb kuj tsis tau, tej qhov yus lam ua kuj lam tau thiab. Peb mam li mus cuab lub uas hav sab tid seb zoo li cas na. Cov hav pos rau miv xwb cov no. Haib tiag tiag cov pos no cov khawb yus. pom hle tav rau ntawm yus. Lawv zaj ntiav no los? Peb pub pem, peb puas muaj ntses os? Mas kuv tuaj nplaws mas kuv ib saib pom ntses kuv mam nplaws. Yus pom ntses khiav tso los? Ntawm no mas xiaj nplawm thiab, ntawm no nplog ua heev dhau, ntawm no tsis muaj chaw nplawm ho. Pem mas mus nplawm mas ib leeg noj li. Pem twg? Yav kiag ntawm tim xeeb khu tid rau pem Thab Leeg kiag mus ces ib leeg noj li os. Yam pem pas nis coob heev. Kuv pais nplawm nplawm kuv ib nplawm yav pem xwb, nyuam qhuav tuaj nplawm qhov no ib npag. Koj nplawm qhov no puas laib? Nplawm ib teg tod laib peb lus. Peb lus. Pas nis, kuv ntaus tus pam qhuaj no. Dhia kiag qhov no mus rau ntawm lub pas hawv dawb dawb ntawd kuv ntaus teb tseem tsis raug, mas kuv lub npoo tom ntej tod kuv tseem muab dim loj dhau, kuv lub npoo peb tsis nyob. Loj dhau qhov loj li, luaj ncej puab kiag. Loj tiag tiag, kuv loj no kuv quas pom tus pam qhuaj ntawd li. Pom me nyuam ntses me, pom me nyuam ntses me khiav peb ov vas ntaus ho. Yog ntaus es xuas no lawm muaj nyuam ntses me, peb cov nyuam pas nis. Pas nis mas tsis qheev na, muaj ntses pos mas yom. Daim os. Cia siab. Vauv thiab yawm txiv no, mus ntaus vas no saib puas mag. Noob Xais no mus nplawm mus. Vauv qaib qus thiab yawm txiv qaib qus. Koj nplawm puas mag? Nplawm puas mag peb ntaus vas. Xauj tej qhov nim no. Txhob raws tsuj na, yog tseem nplawm na. Txhob mus tsuj dej, txhob mus kov dej na. Tej yuav pom ntses. Thawj, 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 los qhia npwb ntaus vas. Tos yog, txhob raws kuas, tos yog 9 moo tso. Ntaus pem no, qhia npwb ntaus vas pem no. Tos yog 9 moo nram ko tas tso koj muab kuas koj tsam ntses dhia tas. Yog xa hauv dej no. Qhia ntaus vas kom nws txawj ntaus vas. Ev twj na. Ev twj na. Ev lub tawb twj na. Wb tej txiv neej tsis txawj ntaus vas ces poj niam tsis yuav yus npwb. Sab tod tuav, sab laug tuav. Ces muaj ib qho, ces muaj ib qho khiav tso qhov no. Koj sab tes tuav. Ces tuav qhov no. Ces sab tom ko rau sab saum tuav. Tuav qhov no, tuav qhov no thiab. Tsis yog, tsis yog, tsis yog, thawj qhia tsis yog. Tuav kom tag nrho hauv no los mus. Twb plam he. Tuav qhov no xwb, tuav qhov no. Yuav tsum nrom no mus. Khawb qhov no kom laib lawm ntag, laib lawm ntag. Hais sab pem no. Laib lawm ntag. Tej, seb ntsim ntses nyob qhov twg yuav ntaus kiag qhov no na. Los kuv qhia koj, thawj tsis txawj qhia. Nqa los, nqa los. Los kuv qhia koj mus ntaus seb puas nthuav. Los tom no. Yeej tsis txawj qhia. Yog niag neeg tsis txawj Neeg tsis tau ces koj tseem qhia cas. Kom sab tes no nws tuav laib lub vas, puas yog? Es kom tab tom haum koj, ces koj muab ib ceg ntawm no coj los khuam no rau koj sab tes. Tsis, sab lauj tshib no xwb. Ces koj sab tes no, sab tes xis no, lawv ib txhia ces lawv ntaus, muaj ob peb yam ntaus na. Ib txhia ces lawv cia li tuav no xwb os. Tuav no, ces lawv mam muab tag nrho pob no coj los rau sab tes no tuav li no no na. Ua no lawv yeej nthuav yam os. Ntaus vas ntawd ces ntaus vas peb ceg. No mas Nplog mas feem ntau Nplog ntaus no. Koj ntaus no los laib, koj tuav no sab tom no khuam no sab no tib teg rau sab no, ces sab no tuav li no los, ces koj mam li muab tag nrho, koj tuav laib ib nrab no, qhov no kom ib nrab no sab no mam li tuav tag nrho cov no, ces koj mam muab los rau saum no tuav li no. Tuav zoo no mas thiaj nthuav, koj ntsia kuv ntaus, koj ntsia txav, koj no ces koj ntaus no, teg nrom no los vas thiaj nthuav. Koj twb tsis yog ne, tau koj ntaus tsis laib, mam qhia koj me twb koj ntaus nthuav zog tiag. Sab no tuav, sab xis, sab no khuam ntawm koj lub lauj tshib no, lauj tshib no, ces sab no, tso kom muaj ntsis nplua rau qhov koj lub tsho, yog tias koj hnav ib mas thiaj tsis nplua. Kuv muab hle, kuv hle lub no yom. Tsis hle li na. Ua yog ntaus txheej tsho mus koj. Laib, laib sim. Tuav sab xis. Ces mas no ces muab ib qho los khuam, khuam sab xwb pwm, sab no li no. Qhov no ces tso sab tod, ces qhov no, no koj tuav no, muab ib qho no coj khuam no, khuam sab tes no, khuam no, ces koj sab no mam li tooj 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 kom txog nrab, ces mas no ces muab sib faib tuav no, ces koj mam mus tuav qhov no los, muab qhov no tuav, ua kom qhov no, no ces koj ntaus me, tib nrom mus me nthuav zog tiag. Ne, nthuav zog lawm yog. Tooj los vau mas ntshe. Li ces ib chim ces koj txawj tiag. Koj ntau zaus ntau zaus ces koj txawj xwb tiag, ua li koj xwb tiag. Koj saib puas tau, koj ua tib cag tod xwb, tsam no koj twb ua laib lub vauj lawm ne, nthuav tsis tau kawg, rau koj tsis tau keeb, tab sis twb khais zog ne. Koj ua peb zaug ces laib mas sim dua na, rau siab sim. Lwm hnub koj coj mus noj xyuas tej uas mas cov ntses tuaj dai tuag chim chim siab tuaj dai tuag lawm. Sim dua, npaj no koj ua koj, es koj tsis nkag siab mam qhia. Puas mag ntses dab tsi? Koj twb keej tshaj li ko no los. Qhov nkaus sab tod. Qhuam kom laib. Ua kom ib nyuag hluv zog. Ntev los laib. Ces ntawm koj ib qho los khuam sab tes. Ces mam li faib. Faib. No. Ces mam muab qhov no los rau sab saum no. No. Ces nws ntaus sab no, no tod, no, ib nyuag fiav. Nthuav tsis tsawv tsis tsawv no, rau rau siab xyaum. 50 zaus tom ntej ntxiv ces koj txawj kiag lawm. Ces tes no puas mag na, mas no. Ntses nyob no puas yog? Nyob ko thiab. Pais xuas mas no. Puas tag? Tsis tau. Keej kawg poob dej. Laib kiag thiaj tsis ntub koj ib ntsis ces koj tej tsho no ntub tas no no koj. Xyaum na, xyaum txhom. koj mas mam xuas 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 ntawm cov hav nroj ntawd muab lub vas txav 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 rau qhov av hauv, koj mam xuas. Tsis kho rub koj ris saum toj kom txhob ntub xwb. Ntawd lauj. Npawg, tiv tes tuaj tom no mas. Rub kom siab zog, rub kom siab zog saum toj. Txav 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 lawm tod. Muab lub vas txav txav ntawd. Mos mos ho cov hav khaub ko kom cov ntses tawm hauv pais rau sab nrad. Txhob muab tsa siab siab ntses thiaj tsis tawm. Ces tsis muaj pees ne. Yog kawg. Muaj pees thiab npwb pom txawj ntshai pees. Npwb kom ntshai pees. Npwb, koj txhob ua siab siab. Twb qis. Tuav lub hau vas maj mam rub los thiab mas. Koj twb pom ntses hauv los pas tas kaj. Tab sis maj mam. Khiav. Mag os, mag sub. Kuv pom, kuv pom zoo li dhia teg na npwb sab tes na. Kuv twb pom dej ntas ntua na. Lab nyuam ntses coob tiag. Muab tso, tso cov av tawm. Ne, nqa los, nqa los. Koj ntsis muab ncu coj daws tim no. Ne, cov ko na, cov qab qab na, cov ntses pas toob thiab cov no kuv nyiam tshaj plaws thiab ncu na. Cov me me ko na, muab tab xo los. Cov ko thiab cov kuv nyiam nyiam na. Koj lam ntxov kom wb los ntaus lub no ces ntshe twb muab xwv kaug tug kaug tug xwb ntawm koj tseem. Ib ntsis rov qab ntaus dua yog a cas no. Ne, mas txog pas kawg dawj. Tus pas neeg nyob hauv sab. Tus ko ntses, ntses iav. Ntses iav. Ntses iav koj tsis au, au cov no, cov no thiaj qab. Cov no qab xwb cov no. Cov ntses iav ko muab pov txhaum. Ib ce xwv tau ces tug kaug tug kaug na rau txuj lom txhij txhij rau ces. Yog muaj tog rab xyoob xwv mas yam qhav yog. Ib ntsis tog rab xyoob xwv. Yog pas uas, pas kas yom. Pas kas yom. Pas kas xwb yog. Pas kas xwb, tsis yog pas nis. Pas kas no. Ib lwm ntxiv puas mag yom? Peb mus nrhiav cov noom koj ntaus mas tseev noj yog. Yom. Tos nplawm Hmoob puas mag. Ntaus ne na. Ntaus koj na, muab rau thawm ntaus. Ntaus tom ntej. Ntaus ntawm koj tseem tshuav ntses. Muaj los mas. Cov me nyuam ntses koj mas pawg lug hauv xwb. Ntaus tom ntej. Ntaus ntawd yom. Ntawm qhov pas tas kuv nqe mus hauv yom. Koj khaws lub tsho vov cav tod. Tod li. Lub tsho tod, lub tsho vov cav. Cov no yog nplawm Hmoob tas. Mas ni no. Kuv mus muab tav kom los tom no na ces kuv mus na, tsis tawm thiab. Nplawm Hmoob tas los tos kuv mus suav thiab puas mag no. Thawm tseem pais xawb ntaus me nyuam ntses tim no. Sij hawm no ces xawb cov me nyuam ntses me no coj los ncu tog rab xyoob. Suav thiab puas mag na. Khaub hlab li. tshuab rau qhov no no. Saib nawb, thaum no tsis laib, mus seb qhov no, cuab qhov ntiav rau tej niag xum, tej niag no xwb. Xawb qav xawb ntses, xawb me nyuam qav me nyuam ntses noj sib noj nkaus. Ub, mas ib tug poj niam loj tiag. Puas yog? Puas tseem nyob mas? Nyob. Zoo tsam dim. Puas yog? Mus ntawd ib tsem os. Tsam dim ne. Ub, ub, cas loj, ua zoo, ua zoo. Ub, zoo ntsis. Tus no poj niam mus rau. Tsam ntsis dim ne. Ua zoo, ntsis yog tsis khwv ces nqis kiag pais. Ui, ui, ub, qhwv zoo, qhwv zoo, qhwv zoo. Tsis dim los? Ua tsam dim os, khwv xim. Maj mam, maj mam xyoo, maj mam xyoo, muab lub moo rov qab mus kauv kom tsam dim os. Tsis dim los? Kauv ntxiv, kauv ntxiv. Mas tus loj, ua yuav dim tiag tiag los. Ntshai tshaj plaws yawg. Mas tus loj tiag tiag. Mas, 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 mas. Twb nqa os, twb nqa os. Haib xwb. Tus no ces mag ci li zaum no. Txiv qab nkaus no ci tau daj rhuv los. Kav tsij rau seb ntaus neb cov me nyuam ntses ncu na. Mas tus thiab. Nui. Ua cas mus cuab qhov tob tob tsis mag tiag os. Mus xawb tej qhov ntiav ntiav no cuab xwb yawg. Ntses nkaum cov niag hav pos no yog. Yus mas no laiv nom no mas no. Nyuam pom niam loj, pom niam me na. Laiv nom tiag los no tsis txhawj los. Yuav nplawm qhov twg tau ne. Cov me no hau kees phiab kiag ces qhav xwb thiab. Tus loj loj no txhiab kom. Riam tseem tab tas mas ua niam no xyaum ntaus vas tim no yog. Li ko xwb los mas yuav txawj tiag, yuav txawj na. Yuav txawj sai kawg thiab muab hais. Qhov tod rau sab saud tuav. Li ko no los. Ne. Riam zoo siab qhov riam txawj ntaus vas. Ne, ua cas mas no cuab qhov me me xwb ho laib peb plaub tug. Kuv mas yog thiab yog ne. Nui. No mas thiaj li os. Ub, mus cuab qhov twg ntxiv ne yog? Tim tej tid ne yog. Pas tab qhov thaum koj tawm coob tag siab tab sis mas. Thaum nkaus tid as. Pas nis xwb yog. Tib co tsis muaj pob txha xwb. Sij hawm no pas nis los rog tas siab ua. Ces tom no mas xyov puas mag, rau qhov ces ntawm no twb thaiv. Ces tom no ntuag no kuv lam tuaj. Tseem tshuav ib tsev thiab los? Pawg puas tom thiab los? Rov qab pub tid. Hais tsis tau thiab os. Tsev tab sis mag tsev pem no yog ntses nyob kooj. Cov ntses no kuv saib nyob koog hauv yom, zoo rau qhov mas yuav loj no yus. Tseem dim thiab mas. Tej mag tseem pem. Yog kom lab nis nws muaj cov nyob hauv ncaj nruab nrab no mas. Ntuag heev thiab ntuj koj yom. Lawv noj thiab li kuv hais ntses ces mus nrhiav ces yeej tau noj na. Tab sis yuav kom tau ntau ntau li lub sij hawm ntuj nag ces tsis tau. Sij hawm ntuj nag mas tej npaj peb mus ntaus ces lawv tsheej niag kem nkoj, tsheej ob kem nkoj los muaj li no na. Tsheej ntav nkoj los muaj li, tab sis lub sij hawm no ces nws tsis laib li ntawd. Tau noj. Ub, yog loj na nyiam muaj txiab. Ub, xiam moo ntuag yog. Lub puav no peb mam li xaab lub moo dua, ib ob lub moo dua peb thiaj li moo nplawm. Tsis mag kav liam, mag kem pem os. Koj nplawm pem ntses nyob pem los pem los yom. Tam sim no npwb muaj siab lawm. Npwb ntaus vam nthuav npwb muaj siab lawm. Npwb tsis kam los li. Los peb mus nram hav tso. Peb ntsis muaj cov me nyuam ntses coob mas cia koj ntaus. Koj ntaus vam nthuav tsawv no puas yog? Muaj siab no puas yog? Los peb nplaig twb yuav kiv no koj pom ntses loj loj, nce nkoj na, nce nkoj peb pais. Koj pom ntses loj no. Nrog koj pais ib ntsis mas pais saib. Los koj yuav maj saib na. Tsum ntshe koj muab dim pawv tawg. Loj loj. Koj saib ntses, zov kiag cov ntses. Dov koj tau koj kov ntses koj. Zoo ntses chob koj. Los, ces rov qab hla nrad. Peb los nrhiav dej ntshiab pem no ua ntses noj tso na. Noj tag tso mam li rov qab mus nplawm ntses. Zos nyob ntawd tsev nyob ntawd xwb tab sis tsis mus noj pem tsev thiab rau qhov noj nram hav dej qab dua. Ub, dej. Tsev nyob kiag ntawd xwb tab sis tsis mus noj pem tsev thiab ntag. Noj nram hav dej qab tshaj thiab. Peb los mus ci ntses noj tso na, tsam no na, ci ntses hau ntses noj loj kawg yog. Hwm, laib ntses kiag thiab mas npwb mas tshaib plab tshaj. Npwb ib txwm nqa ntses no na, siab tshaj npwb tau hau. Loj kawg yom. Hmoov txhuv, hmoov txhuv ne kuv twb tseg rau koj ne. Maj no puas nyob? Kav liam, khuv xim kawg thiab tiag yog tsis tau noj kuab. Ntau, nws koj pom muaj cov me nyuam ntses thaum ub coob kawg ho tus vos has koj na. Puas pom nyuam ntses lawm? Ha. Cov nyuam ntses thaum peb tuaj coob coob yog lawv lub vas koj mas ywg. No no xwb xwb. Pob zeb los. Ub, khwv ua koj me mas tiag cov koj na. Nws nyuag pab ni. Pab rau taw, rau taw pem koj. Peb qhov twg los tau, qhov tshav tsis kub xwb. Cov niag dej no tu yom. Rau xauj ntses. Muaj. Tseem nyuam qhuav khiav kiag nres nkaus ntawd wb tseem siv twg kiag thiab. Nyob hauv vaj lawm. Pas nis los. Lub vaj no mas ntau cov lub sij hawm thaum dej uas loj na, cov me nyuam dej no cov ntses coob coob ntawd mas yog lawv rau koj tuaj ntaus ntses cov mag. Nub, mag koj, mag sab pem no, no koj ko taw. Twb pom xa dawb lias dawb lias no koj. Ub, niag nram no dim ho. Ub, niag nram no dim. Tshuav ib niag. Me nyuam pas nis xwb yom. Me dhau. Mas ib niag, nyuam pas nis me. Ib niag dim. Cov me nyuam ntses dawb ko mas tau. Mas tsis lawm thiab yom. Cas tus dej no tus ne. Tsam no ces rauv taws ci ntses thiab ua ntses noj tso na. Peb mam rov qab mus txhom ntses na. Muaj siab kawg li na. Los tus no mas. Es los mas. Koj los tsis tau los? Ua zoo na, poob qab zeb tom koj thiab na. Poob qab zeb tom koj thiab os. Peb ci tau peb noj tom lub pob zeb tiaj tiaj tom no thiaj zoo nkauj, thiaj zoo noj mov. Qhov cub ci ntsaj thuav no mas yog tib pliag xwb mas siab tas. Neb puas nqa ntais? Kuv tsis nqa. Xyov nab puas muaj. Cig tso mam li coj mus ze lawm tid. Pob tawg tid xwb. Cua loj dhau. Ze yog tsis txij kiag rau ces. Koj ntaus mas na. Nqa los ha. Nqa, koj ntaus mas na los? Ntses dab tsi? Nqa los ci noj. Koj sim nqa los ib zaug saib koj lub neej, koj ntaus laib thawj tug ntses wb saib saib zoo cas. Ub, Npwb muaj siab ntaus vas, Npwb mus ntaus laib tug pas nis no na. Ob nti los? Coj ci noj qab cas? Tsis tau noj dua koj ib tug. Ha. Xyov txib rab riam los tsis kav, mus txib tau tas laus lawm. Puas yog? Kav liam. Me tas mus koj ces rov qab muab tso hauv dej. Ces tab tom phais ntses, ci thiab hau ntses peb noj. Rau txuj lom txhij txhij tauj dub kua txob rau ces coj mus txawb kiag hauv xwb. Ntaus, Npwb koj na. Ntaus vas. Koj twb ntaus lawm ib tug ne, tsis yog los? Los. Ces peb lub qhov cub ci ncaj thuav no na, tab tom yuav npaj siab yuav ci ntses na. Tsis ua cas, rog xwb yom. Pas nis xwb xam maj roj roj xwb na. Ci tus no. Qhov cov no keem phiab na, keem quav iab na. Tsij kiag koj na. Tsij kiag no hauv a. Chob ib yam chob. Ua, ntaiv lawm as. Yawm txiv, koj rau lub qhov cub no ntaiv lawm yawm txiv. Ntxim qab tiag tiag tus no. Lawv kiag. Txhob ua koj hle lawm. Tuaj. Ntses tsis qab nqa ntses peeb nua, tseem laib mus nqa ntses peeb nua. Ib ntsis rov qab laib mus nqa dua no. Yog a cas na. Tshoo los qab lawm, tshoo los qab lawm. Tab tom rau peb no no. Rau kom dub lug rau ntag. Cov no ib me rau hauv. Koj rau hauv kiag. Xiab. Daim xiab koj noj tib si los? Koj ci tau, tsis siab. Muab rau yog koj ci. Nrhiav dab tsi rau kiag koj lub kaub ko ua ces muab daim ko. Tsis nyuaj na, muab qhuas kiag pem xwb. Tsis, ci qhuas puag saum ko xwb siav. Qi dhau lawm tub, qi dhau lawm, pub nyab pub saud. Pub saud, pub saud, pub saud, pub saud. Qi dhau lawm. Li ko xwb ho. Muab qhuas na koj, qhuas qhov pem ko, qhuas na. Qhuas na koj laib, no koj twb ua kis ne, tus ntoo no koj ua ib kis. Kis koj kho kom ncaj kis. Tus no thiaj laib no. Koj mas kub yog nram no siav ua ntej os, kho rau xwb. Kuv tsis tu li os. Ci kiag peb tus pas nis rau no, hnub no, hnub no tsev pas paj tsev pas xab kaas no, hnub no peb noj pas nis. Puas siav tau no? Siav mas kuv tsis noj kiag. Ua txhob hais ko, ib ntsis tsam siav tsis noj. Siav mas saib koj noj kiag na, kuv tsis noj. Koj hais ko. Hais yog tsis siav ces koj puas nqa diav tuaj na? Ua ntxim qab kawg tsam no. Txhom lawv tshiab tshiab no no mas qab kawg. Lub ntxuav twb tag lawm. Sib tw xauj xwb, sab nram no kub dhau. Pob los lawm. Pem ko niag ntxhiab xwb. Ntxim qab kawg li, peb tus pas nis ci. Tsis qab tiag tiag yom. Npaj, cov tom no los npau du dam thiab na. Los rau txuj los rau. Saib puas tau qab ntsev, tej qab ces rau txuj los koj twb rau kua txob rau los. Muab cov kua txob pov hauv. Tsawv nkaus cov koj pov rau hauv na. Peb lub ntxiv. Yog kawg. Yog tias laij ces cov txuj lom koj hlais tsuag tsuag rau hauv na. Npaj na peb, npaj no mov na, tshaib plab. Peb, kov mus 20. Khwv, khwv, tsawv. Laij, tsam kua lau tas. Ub, xav tes hlau xwb. Nqa coj mus rau tom uas neb twb rau txuj lom tas rau pem. Ub, ntxim qab kawg li. Nqa rau tom lub pob zeb tiaj tiaj tau. Tos peb tus ntses ci no siav ces noj xwb. Tus ntses ci no yeej tshuav tsis ntev thiab. Pas dis no mas siav sai pas dis no. Ub, yus tsam no siav kiag thiab lauj. Npwb nqa los ntag. Coj los daws kiag rau ntawm lub hauv lub kaub na. Qab tshaj plaws. Muab lub hauv cas mus tom ntej mas. Tias koj kuj tso plhuav no xwb. Daws rau. Daws kawg. Yog, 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 noj los. Zaum kiag nram koj thiaj npwb. Zaum noj no ho koj tsis tos tsi. Noj tsuag tsuag, nej rov qab mus nplawm ntses dua, thiab ntses ua hmo. Noj tsuag, koj yuav rov qab mus laij dua. Ub, ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab tshaj plaws. Los tiag tiag. Tus no yog phab them pom mas ntshe, phab them mas ntshe haj yam zoo siab. Yog a cas yam. Phab them nyiam koib ne. Nim no mas tiag tiag mas koib mas yog tshaj plaws. Muab tus ntawm ko rau npwb na, npwb mas npwb nyiam tus ko tshaj plaws. Kawm pam noj mas noj. Mov pawg lug tej no. Mov nplaum thiab. Rov qab muab mov nplaum tib si. Tom qab npwb. Qab tiag tiag tus no. Yom. Tsis tau noj ib zaug ntses yuav qab mus no. Yom. Noj tsuag rov qab mus nrhiav dua. Rov qab mus hauj lwm dua. Qab kawg yom. Kua thiab. Li me. Los tib me. Tsuas cov peb mus nplawm cov dab ntses. Cov no cua foom thiab ces. Xam xoom. Tej dos no. Yog. Muab ib lub coj los tsoo rau hauv no yog qij na. Rab riam tod, tsis rau lawm. Twb yuav tag ces no kom lawv tsis rau. Tuaj kiag nram ko tuaj, tig nram ko tuaj. Ntsev ne. Ntsev, ntsev peb koj, peb nqa los nyob rau koj as. Ntsev rau lub phaj rau kuv txob. Tsis muaj dab tsi. Peb nuam. Peb nuam. Ntsev ntsev lawm. Muab ntsev muab qhov no. Noj los liab kuv. Qhov liab qab kawg tej me. Qhov no nrog peb noj. Dos liab qab qab rog. Los, peb noj, nrog peb noj mov, nrog peb noj su. Ntses deb npwb luaj. Koj mas ncav los. Ib zaug no tsis tau ua duab rau nej saib lawm. Peb noj su lawm. Noj cov kua no ncw mas qab. Noj tiag. Koj xav kuv txawj koj xav puag tom no. Koj so twg? Xav no vaj. Xav puag tom puag hniav. Lawv tsuas cav tom hniav puas xwb tiag. Ub, yog peb ntses siav tau zoo, zoo yom. Ntses tham mas xaj ko yeej tawv yom. อะไรทำไม Sab plaws yog. Yog. No. Ok yom. No hav dej mas. No hav dej no tseem qab tshaj noj pem tsev. Cov kuv tsob no noj qab. Laiv. Qab tiag. Peb tsis nco qab phab ntawm ntaub cawv tuaj hau ne yom. Thiaj li yom. Koj hais cas no los thiab? Ntawm lawv ib tug no coj mus luaj no mus tsev mus kuaib. Ntawm seb puas mag, mag mam hais, yog tsis mag ces ntawm hais tag. Tham txog yom. Ci no los yeej qab kawg nkaus. Nyiam qhov lub caij los na, lub caij los na xuab xuav. Koj nyiam caij na. No xuab xuav kom txhob los cuag thoob lawm, los mab das los tham mab das. No. Ua cas koj nyiam? Ua cas koj ho nyiam? Los ntawd thiaj li ntses thiaj tawm tuaj. Ntses thiaj tawm tuaj tsuam qe. Thaum no mas koj tsis noj wb pem nram Vias sov li tiag. Sov li tiag. Noj tiag tiag. Tau noj, tau noj li. Ntses hau los qab kawg nkaus. Qab tshaj tiag. Ua yog. Cov no no qab tshaj plaws thiab ntuj. Cov ob diav peb diav xuab ces Ua tias tsis yog ntau peb diav ces yeej tsis txaus yees li. Haus zog ces. No, cov phooj ywg, lub es taj hau kuv, los peb noj tshua taj hau. Dam taub hau rau npwb. Coj no kiag. Dam qhov muaj xiab thiab. Coj no, coj no, coj no. Qhov muaj xiab no yog noj xiab no. Noj xiab. Koj nyiam noj xiab ntses. Ub yog tiag, ntxoog tas li os, siav dhau ntxoog tas li. Mas kuv vam cov kawg kuv. Ub tiag, Tus kiag mas. Lawv kiag. Cas tiv pab mas phab nyaj lub vas. Nkoos ntswg. No ne. No ne. No. Qab tshaj plaws li los. Yog, mam li sib ntsib dua lauj. Noj tsuag tag tso peb pais nplawm ntse dua.